na bibia say eya homa ye de akyekyere wo aye study team de monitor say boy no okọ nanim amen pa amen boy no abrabo musamre wo okọ nanim se nipa ba wa akwa musa sister ye pese ye ware ye pese ye no wotena prakopa na ahoma ne kasa Jesus ti ye beti ma bebo kokoko na say ye beba ba ye ho ade sei da bi amen pa amen enti obetumi ni ba ma atena 4 years ya de jo ma esi so ana woni boy ne tena ye jo ma mata mo so ye ana boy ne uja ye ana akufa do besi so wunya afoforo se akufa do nso bekọ amen amen akufa do tam aso ni 8 years aso wo bekọ samre dia na asi amen pa amen sa wo kodru ba bi pa na se wo ya akosora de ntia ye de ade na kyekyere hom aboa ne se wontumi nje ne ho sa aboa no wo da ye so bi a enka ne tirim sa aboa no ba bi o pese wo kwa ye ma ne nkọ obehunu ne namfofo moa emfurumu se wo mu di agoro abrabo ne koye ma wo mo bete wono ankasa de obekura timi kwakere wo bi ba bi se oh makohunu ha na nipa ni mma san no ho ama ni mpai bo yetie na saa wo a wo de ne koye no mpai bo yendie hallelujah amen die na kwaso wa abrabo mu aya homa ba ne de aso wodan ene ye bebo mpai amen maka to se enno ne de ahoma no a yes lord kasa ahoma no a no mama nte wo ni kasa ahoma no a ye bebo mpai samre yes lord what's Jesus my father see me obia what say be samre katra wo mama ya wadaji o wafa wo yare da ho se onfa ni TV ni to Sompa TV yes lord medical ka to se woni mi hia wi a na se wo katra awrade nyankopon se adan na me hawo acha na ye wan kasa amen won to me blame nyankopon bio oh yes now no yesu do Jerusalem no Bible se wo suyin de ntia wo suyin nyina ne se o ka kira wo se Jerusalem nim ojebre yes Jerusalem nti oje ne oh yes Jerusalem nti oje difo ne oh yes oha no wo di free ha ko ha de amane free ha ko ha no Jerusalem nti anti ase Jesus sanka Jerusalem ti oje ne anko be hunu se oje ne na oti yes ko be hunu se spiritual number ani ya de ma no oh yes amen ka se amen pa amen ya babo mpae amen o se meja my father my father ahuma biada ya de akyekyere majuma ya de akyekyere mahoto ya de akyekyere mawariye pomi sambo mpaya ewo Yesu Kristo di emu titi sesia ya wadu bo mpaya samri